Te hoa here mā, ʻia ora na, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie taharaʻa mahana nei, moni rēpiti nō teie ʻāvaʻe nō Tetepa nei, i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa Hānāvevo, mai tei faʻarahi atu tātou i teie mahana nei, tā tātou tumu parau e tuatāpapa ʻāmui e tā tātou nau manihini, maoti rā te parau o te fāriʻiraʻa rātere, inaha ʻia hiʻohia te fāriʻiraʻa rātere, te tahi atoʻa teie ʻimiraʻa faufaʻa roa i roto i tō tātou nei fenua, te tahi nūmera o tei pūharahia teie nei te fāito 54 miria, te tāpura faufaʻa i roaʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere i te matahiti 2017 ra, ʻia pāpū mai tātou, tē ʻitehia ra, tē nuʻu ra te parau o te fāriʻiraʻa rātere i mua, mai te matahiti 2014 ra, nā vai ānei rā, nō te parau teie mahana ē tē maitaʻi noa atu ra te parau o te fāriʻiraʻa rātere, te tahi nūmera tei matara atoʻa mai ia mātou, mai te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe nō tēnuare tae mai te ʻāvaʻe nō ʻātete, 110 tauatini rahiraʻa mau rātere tei tae mai i roto i tō tātou fenua, ʻia faʻaauhia i terā ārea atoʻa nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻitehia te tahi nuʻuraʻa i niʻa i te fāito 19 i niʻa i te hānere. Nā vai i haʻapāpū teie nuʻuraʻa, e aha te mau mea i ravehia ʻia roaʻa i te nūmera, e ravaʻi ānei rā te reira, te reira ānei rā te fā, tā tātou ia e tāmata e tuatāpapa e tā tātou nau manihini, tē tae mai i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa i te taharaʻa mahana nei, tāʻu e ʻoaʻoa nei te fāriʻi, nā mua roa, fāriʻi vau i niʻa i te pae ʻatau, tō tātou nei tuahine, Melinda Baudin. Melinda, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, ʻo ʻoe te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻutuāfare, hōtēra ʻutuāfare i te fenua nei, ā? E peretiteni nō te fāriʻiraʻa rātere o tō tātou fenua. Te fāriʻiraʻa rātere o te mau hōtēra, e te mau ʻohipa atoʻa e hōroʻahia ana te mau rātere tā tātou. E tae mai ra i te fenua nei, ā. Te tahi ā pae, tō tātou atoʻa hoa, ʻo Tetua Oloze, Tetua, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻO ʻoe, nō roto mai ʻoe i teie nei GIE Moʻorea Legends Tourism. E aha te tumu terā iʻoa, e GIE ʻāpī teie faʻanahoraʻa? Alors, nous avons également parmi nous, hein, Tetua Oloze qui, durant cette émission, s'exprimera en français. Donc, Tetua, merci, hein, d'être avec nous ce soir. Donc, toi, tu es le président du GIE Moʻorea Legends Tourisme, hein ? Oui, tout à fait. Oui. Donc, ça regroupe donc à peu près une soixantaine de prestataires de services uniquement sur Moʻorea. Et sur l'île, combien de prestataires au total ? Sur Moʻorea, sur l'île, il faut compter à peu près plus de 80 prestataires. Donc la majorité font partie La majorité font partie. de ce GIE. Donc le but, c'est vraiment de rassembler tout le monde, de rassembler tous les prestataires et d'en faire une seule unité sur Moʻorea. Merci beaucoup, Tetua. On aura l'occasion d'en parler tout au long de cette émission. Faʻahaʻamanaʻo ra tātou, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa e fāriʻihia, te 40 86 00, tā ʻoutou e nehenehe e hōroʻa mai i tō ʻoutou manaʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou mau uiraʻa, e fāriʻi atoʻa mai tātou nā roto i te rāveʻa te niuniu paraparau, Gaby Heitaʻa, te tahi atoʻa fatu hōtēra ʻutuāfare vai ra i te tuhaʻa nō ʻAtuʻona i te motu nō Hiva ʻOa, tā tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nā mua roa nō te haʻamataraʻa i tā tātou mātuturaʻa manaʻo, Melinda, te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, tuea atoʻa ʻoutou, tā ʻoutou hiʻoraʻa i te mau nūmera e faʻaarahia ra i teie mahana ra, tē nuʻu ra te parau o te fāriʻiraʻa rātere i te fenua nei? E, te reira hoʻi. E teie mahana, ʻua ʻite tātou hōʻē nuʻuraʻa, teie fāriʻiraʻa rātere tā tātou, teie mau hōtēra ʻutuāfare i roto i teie tāʻatiraʻa tā mātou, ʻua ʻī. ʻUa ʻī nā roto i te mau motu e piri mai nei hoʻi ia Tahiti, ʻo Rangiroa, ʻo Fakarava, ʻo Tikehau, ʻua ʻī teie mau hōtēra ʻutuāfare, e ʻohipa maitaʻi ia, e mea ʻoaʻoa. E hia rahiraʻa mau hōtēra ʻutuāfare ʻia hiʻohia i niʻa ia Pōrīnetia taʻatoʻa? E mau hōtēra ʻutuāfare, mai te tā mātou i roto teie tāʻatiraʻa, 275 ānei. Rahiraʻa. E rahiraʻa. E i roto te tāʻatiraʻa tāʻu e peretiteni nei, e piti i te toru, tei roto mai ia i teie tāʻatiraʻa. Teie ʻāmuitahiraʻa. Te auraʻa ra, nō te haʻamaitaʻi atu ā te parau o te fāriʻiraʻa rātere, tuhaʻa rahi atoʻa tā ʻoutou, taʻa noa atu i te mau hōtēra rarahi, tā ʻoutou tuhaʻa rahi atoʻa, e haere fārerei teie mau fatu hōtēra ʻutuāfare, tē vai ra vetahi tītauhia ʻia haʻamaitaʻi, ʻia faʻanahonaho maitaʻi, ʻia nehenehe hoʻi te mau rātere e tae rahi i roto i tō rātou mau motu. Terā hoʻi te ʻohipa mātāmua tā mātou i rave, te haereraʻa mai mātou, te faʻatupuraʻa mātou teie tāʻatiraʻa ʻāpī, i te matahiti 2010 ra. Te ʻohipa mātāmua tā mātou i rave, haere e fārerei. Terā hoʻi tā rātou e hinaʻaro ra, ʻia haere tātou e fārerei ia rātou. E te piti o te ʻohipa tā mātou i faʻatupu, te tuʻuraʻa ia hōʻē tāpaʻo maitaʻi, nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie mau fare fāriʻiraʻa manihini tā tātou i roto i te mau motu. ʻIa haere ʻoutou fārerei ia rātou, e aha tā rātou mau aniraʻa mātāmua e tuʻu mai ra i mua ia ʻoutou, tō rātou ānei mau hepohepo ānei? ʻUa ʻite ʻoe, te mau ʻohipa mātāmua tā rātou i ani mai, tīaʻi hoʻi ia rātou i teie mau faʻatere tā tātou, ʻia tauturu ia rātou, e hinaʻaro atoʻa rātou ʻia haere rahi mai te mau rātere i ō rātou. Teie hoʻi tā rātou e hinaʻaro, e teie mahana, ʻua taui i te mau aniraʻa nō te mea ʻua nuʻu atoʻa rātou i mua. Teie mahana, ʻua hānere i te hānere, nehenehe tā tāua e parau, tē vai ra tā rātou teie roro uira, teie internet. ʻAita hōʻē ʻutuāfare fāriʻiraʻa manihini, ʻaita tāna internet. Mea faufaʻa terā mauhaʻa nō rātou? Mea faufaʻa, nō te mea teie hoʻi te mauhaʻa mātāmua i teie mahana, e nehenehe ʻoe e ʻitehia i te ara. Terā hoʻi. Nō te faʻaʻōhie hoʻi ia rātou. Donc, un autre côté également, tais-toi, tais-toi. Donc, on parlait tout à l'heure, donc vous êtes président du GIE Moorea Jeunes Tourisme. Donc, depuis quand vous êtes à la tête de ce GIE et pour quelle raison ? Donc, ça veut dire que sur l'île de Moorea, il existe deux GIE à la date d'aujourd'hui ? Non, pas du tout. Donc, il y a un GIE qui est le Moorea, donc, qui a été créé, qui a été refait donc en 2016, et il y a un comité du tourisme. Donc, comité du tourisme qui vient donc de la commune, géré par la commune de Moorea. C'est deux entités qui sont complètement différentes. Quel a été l'objectif de mettre en place ce GIE ? Alors, ce GIE, il a été conçu pour tous ces prestataires, justement, qui n'ont pas la possibilité d'être vendus dans les hôtels ou par une agence de voyage. C'était de faire un rassemblement et puis donc on s'est un peu débrouillé depuis 2016 à faire un guide. Et ce guide qui a permis justement une évolution dans le GIE, à faire que tous les prestataires ont pu être déjà reconnus et être vendus également sur l'île de Moorea. Et vous, vous travaillez également avec l'association des pensions de famille de Polynésie ? Ben, il faut qu'on travaille tous ensemble. Le but, c'est ça, c'est de travailler tous ensemble. Le tourisme va très bien avec le logement et les prestations de services qui vont avec. Quelles sont les grandes lignes que vous avez mises en place depuis que ce GIE existe à Moorea ? De grandes lignes, il n'y a pas vraiment de grandes lignes. La seule chose qu'on aimerait, c'est que tous ces prestataires s'en sortent. Et puis, avec le biais, justement, des pensions de famille et tout, bon, la petite hôtellerie qui ramène quand même pas mal de personnes va faire en sorte qu'il y aura un peu plus de travail un peu pour tout le monde. Aujourd'hui, ces prestataires se sentent un peu soutenus aujourd'hui via la création de ce GIE ? Très difficile, c'était très, très difficile de le faire. Et là, petit à petit, il y a eu une confiance qui a été faite depuis 2016, 2017, ça s'est bien passé. 2018, on a eu un petit relâchement. Et grâce à l'association, à la TAPF et tout, bon, là, on commence à revenir et puis à devenir un peu plus dynamique et plus efficace. Quels sont les grands souhaits de ces prestataires aujourd'hui ? D'avoir encore davantage de touristes ou améliorer leur façon de... Ben, Moorea est passé quand même numéro 1 au niveau nuitée. On est passé numéro 1 partout. Et donc, le but, voilà, c'est que tout le monde travaille et travaille bien. Tāpaʻo maitaʻi terā, Melinda, i niʻa i te parau o te mau motu e haʻamaitaʻihia ra nā roto i te parau o te fāriʻiraʻa rātere, tā ʻoutou atoʻa ia tautoʻoraʻa, teie ʻāmuitahiraʻa. E, te reira hoʻi te fā, e. ʻUa ʻite tāua te fāriʻiraʻa rātere, te ʻohipa mātāmua ia i ʻō nei o tō tātou fenua, e. Te ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua. E teie fāriʻiraʻa rātere, tō tātou hoʻi mau feiā e noho ra i roto o te mau motu, e fānaʻo rātou i teie fānaʻoraʻa, teie fāriʻiraʻa rātere. ʻUa ʻite tāua i roto i te mau motu, e haere tāua e hoʻo te hei, nā vai e hāmani ra te hei. E ʻere nā teie mau fare, fatu fare fāriʻiraʻa, tē vai ra hoʻi ia. Teie nei rā, tē vai ra hoʻi te tahi mau māmā, e hoʻo ra, haere hoʻi tātou e hoʻo. Te iʻa, te māʻa hotu. Māʻa hotu, e hōroʻa tātou te ʻohipa nā te mau taʻata atoʻa i roto i te hōʻē motu. Terā te ʻohipa a te fāriʻiraʻa rātere nō reira mātou atoʻa, i teie matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua ʻiriti mātou i te ʻūputa. ʻAita atu rā teie tāʻatiraʻa e haʻapaʻo noa te mau fare fāriʻiraʻa manihini, e fāriʻi atoʻa mātou teie mau fatu faʻanaʻanataeraʻa, faʻanaʻanataeraʻa, mau feiā rimaʻī ānei, teie mau fare tāmāʻaraʻa, naʻinaʻi tā tātou. ʻUa ō atoʻa mai rātou i roto. ʻUa ō atoʻa mai rātou i roto, nō te mea, tē hinaʻaro atoʻa rātou e haʻamaitaʻi i tō rātou mau, teie mau, tā rātou huru fāriʻiraʻa. E nō reira rātou haere mai ai, e teie mahana, ʻua hau, ʻua fātata te 100 o teie mau fatu, fare tāmāʻaraʻa. Fare tāmāʻaraʻa nei, ʻua ō atoʻa mai i roto teie tāʻatiraʻa tā mātou. Tāpaʻo maitaʻi ïa. ʻĀ ē, ʻā ē. Faʻariro mai tātou i teie nei, nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau ia Gaby Heitaʻa, fatu atoʻa teie nō te tahi hōtēra ʻutuāfare vai ra atu ʻōna. Gaby, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Māuruuru paʻi te faʻataʻaraʻa mai te tahi taime nō ʻoe, ʻo ʻoe tei hiva ʻoa ʻoe, fatu hōtēra ʻutuāfare, e aha tā ʻoutou hiʻoraʻa, ʻoutou nō roto i te mau motu, te parau o te fāriʻiraʻa rātere i teie mahana, tē fānaʻo ra ʻoutou? Tōʻu hiʻoraʻa, ʻoia mau fānaʻo rahi roa i teie nei. Nō te mea tē ʻūʻana noa mai ra te mau rātere tāpae mai nei iō mātou. Nā niʻa hoʻi e i teie fānaʻoraʻa ia teie mau mea, parauhia e French bee, e, teie mau Mau tere manureva. Tere manureva e māmā roa, e tae mai atoʻa mai hoʻi ia te rātere iō tātou nei, e. E, nā niʻa atoʻa i te tauturu a Air Tahiti atoʻa, tē fānaʻo nei teie mau rāveʻa e salon, paʻi parauhia, salon de pension de famille, tā mātou ia e haere atu i teie hopeʻa hepetoma. Hepetoma i mua nei, e. Terā atoʻa ia te tahi hiʻoraʻa. Nō ʻoutou i tā ʻoutou hiʻoraʻa, e aha te mau mea, mai te peu tē vai ra te tahi mau tuhaʻa e tītauhia i tātaʻi, ʻaore rā haʻamaitaʻi, e aha, i tā ʻoutou hiʻoraʻa, ʻoutou tō te mau motu? Tāʻu e hiʻo nei, terā hoʻi ia, te tātaʻiraʻa hoʻi tā mātou fare fāriʻiraʻa rātere. Teie, noaʻa mai hoʻi te tahi tauturu, mai iō te hau fenua. E, nā niʻa atoʻa hoʻi e te haʻamaitaʻiraʻa atoʻa i te purūmu, nō te haere teie faʻa, teie faʻa, terā atoʻa i te tahi fifi iō mātou, te situ teie mau motu fenua ʻEnata nei, e. Teie hoʻi rā tuhaʻa e haere i Puamaʻu, te reira mau tuhaʻa mea fifi riʻi te purūmu, ā? Mea fifi riʻi te purūmu, ʻia ʻuahia, nehenehe atoʻa ia i te tāpae atu, e. Nō te mea te ʻuni terā mau marae rarahi, e terā mau tiʻi rarahi, tē vai ra hoʻi teie motu nō Hiva ʻoa nei, e. I Puamaʻu, ʻaita e ʻoaʻoa paʻi ia ʻoutou i te huru te purūmu. ʻIa haere anaʻe atu te mau rātere i Hiva ʻoa, terā hoʻi te mau vāhi tā rātou hinaʻaro e haere mātaʻitaʻi, te mau marae e vai ra, te mau tiʻi e vai ra i roto i tō ʻoutou fenua? E, ʻere terā noa, te mau marae, te mau tiʻi, te ʻūʻana atoʻa o te mau faʻa, te mea, te ruperupe o te fenua, te faʻa, nā niʻa iho i teie mau motu, teie mau fenua hoʻi Hiva ʻoa nei, te ʻuni atoʻa ia terā taʻata tūroʻi e parauhia ʻo Jacques Brel, e. Jacques Brel, e taʻata pēni atoʻa ia Gauguin, mea, rahi atoʻa te mau papa e haere mai nei e mātaʻitaʻi e hiʻo i teie vāhi tā teie mau feiā e haere mai e faʻaea, e pohe roa atu, e huna roa atu i teie fenua tō mātou. Tē ravaʻi ra te mau piha taʻotoraʻa i Hiva ʻoa, nō te mau rātere e tae atu ra iō ʻoutou? Te taime, nehenehe parau e ravaʻi, nō te mea ʻaita atoʻa hoʻi i roto i te manureva, ʻaita atoʻa e rahi te mea, nā te pārahiraʻa, e, nō te vai atoʻa ra tō te rātere, tē vai atoʻa ra tō te mau feiā nō Nuʻuhiva nei, haere atoʻa mai nei, mea rahi te haere atoʻa nei nā niʻa i te manureva. Tē tae atoʻa atu ra te pahi Aranui iō ʻoutou na, tē ʻāfaʻi atoʻa atu ra te mau rātere, tē tere atoʻa ra te parau o te fāriʻiraʻa ra te rimaʻī atoʻa? ʻOia mau, te tahi tauturu rahi atoʻa terā o Aranui, tē tāpae mai nei iō mātou, ʻāfaʻi atoʻa mai te rātere, mea rahi te rātere tae mai nei i ʻō nei, haere atoʻa hoʻi rātou e hoʻohoʻo terā mau taihaʻa nanaʻo, e hoʻo mai atoʻa te pahi teiʻa, hoʻo atoʻa mai te mea, te ʻamu o te fenua, mea tauturu rahi ʻo Aranui i te fenua ʻEnata, ʻoia mau. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe, Gaby, ʻia au te parau o te fāriʻiraʻa rātere, te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou? Nehenehe tāʻu e parau e, tē ʻōpua ʻoutou e haere i te mau motu, haere mai te mau motu Nuʻuhiva. Te ʻū nei, tē faʻaroʻo atu ra ʻo Melinda mā. E mau motu tō mātou, mea taʻa ʻē riʻi te tahi mau motu, e. ʻAita tōna i roto. Tō pana i roto i te miti ra, tei roto i te hōhonu. Tei tua mai, ā? Tua motu, mea i tua mai, ʻoia mau. Haere mai, haere mai mātaʻitaʻi i te fenua ʻEnata. Haere mai te hepetoma i mua nei, i roto i te faʻanahoraʻa te salon. Mea māmā roa te tīteti teie nei. Tē vai ra tā ʻōrua tarifa, tei roto atoʻa ʻōrua te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa e tupu i teie mau mahana i muri nei, ā? ʻOia mau, ē. Tē vai ra hoʻi tā mātou tarifa e tuʻu faʻaʻatoʻahia i niʻa i te faito e 20, ʻia toma i niʻa i te 100. ʻAita, māuruuru, māuruuru maitaʻi Gaby i teie nei mau manaʻo nō ʻoe, faʻaitoito ia tā ʻoutou tāpura ʻohipa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e Melinda, ʻia ora na. Ok, ʻia ora na, Gaby. ʻIa ora na. Melinda, tē faʻaroʻo ra tāua, terā te tahi manaʻo māuruuru. Te mau taʻata nō te mau motu, parau mau mea ātea atoʻa nō rātou, 3 hora nō te haere i te pae Matuitama, tē ʻimi ra rā i te rāveʻa, haʻamaitaʻi. E, ʻua ʻite ʻoe teie taʻata ʻo Gaby. ʻA 20 matahiti tō māua fārereiraʻa. Teie haere mai tā mātou i faʻanaho i terā ra tau. Mātou ia. Mātou ia. Nā mātou i māʻapupu i te naʻinaʻi. Nā mātou rā i faʻaʻūʻana teie ʻohipa tā mātou tāʻatiraʻa nei, ʻāmuitahiraʻa, Gaby tōna vāhi, te tahi mau, Bianca i Gambier, Maʻareva mā. Maʻareva mā, e tē vai atu ā, nāʻu nei i Tuhaʻa Pae, i te mau fenua Tuamotu. Nā mātou i rave mai teie ʻohipa. E teie mahana, ʻo mātou faʻahou ā tō roto, tā mātou mau tamariʻi, tā mātou e hinaʻaro ra e haere mai paʻi ia e turu mai, e rave mai teie mau ʻohipa tā mātou i haʻatupu mai i terā tau. Tetua, donc pour les prestataires de Moorea, beaucoup participeront au prochain salon Tere ʻĀiʻa pour venir justement faire la promotion de ce qu'on peut trouver sur Moorea. Ah oui, oui, le salon est un très bel outil de toute façon au niveau des prestataires de tourisme. Et ils font une bonne part de leur chiffre d'affaires lors du salon. Du salon, et oui, il y en a beaucoup qui seront présents. Comme aux Marquises, l'effet French Bee touche également l'île sœur. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Et je crois qu'il touche beaucoup plus l'île sœur, le fait de prendre uniquement le ferry, de prendre le ferry, ça reste la destination la moins chère pour ce genre de touristes. Et là, qu'est-ce qu'il y aura comme particularité pour les prestataires de Moorea pour ce salon où on peut trouver autre chose que d'habitude ? Ben, il y a quand même de nouvelles prestations, il y a plein de nouveaux prestataires sur Moorea, comme là, il y a eu le parachute ascensionnel qui est sorti, et ça a manqué pendant des années. Il y a, oh, Moorea, de toute façon, est magnifique dans ses randonnées en montagne, et beaucoup vont sur les randonnées en montagne. On sait que depuis hier, un séminaire a lieu à Moorea. Vous avez été convié à ce séminaire ? Je l'ai appris ce matin. Et puis malheureusement, j'ai pas été convié, étant donné que nous sommes un GIE, nous ne sommes pas un comité. Un comité de tourisme. Voilà. Mais bon, ça aurait été quand même intéressant de joindre justement toutes ces identités touristiques ensemble, et puis toutes les idées sont bonnes à prendre, hein. Tout à fait. Melinda, ʻia hiʻo anaʻe hia paʻi i roto paʻi i te mau faʻanahoraʻa tā te tōmite fāriʻiraʻa rātere, mea faufaʻa atoʻa ʻoutou, e tūʻati atoʻa i niʻa ia rātou, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa rarahi e matara mai ra nā roto i te mau rururaʻa. ʻĀ, e, ʻua ʻite ʻoe te rururaʻa, e au hoʻi ia tātou, mai tāʻu hoʻi e parau noa ana, ʻia tāhōʻē tātou. E ʻia hiʻo tātou hōʻē vāhi, e aha te fā tā tātou e hinaʻaro ra. E tātou, tātou pauroa. ʻAita hōʻē taʻata mea naʻinaʻi, mea rarahi, hōʻē ā tātou. E, ʻia rave anaʻe tātou te ʻohipa nō te fāriʻiraʻa rātere, ʻa tāpeʻa tō tātou rima, ʻua ʻite Tetua, terā hoʻi tāʻu parau, tāpeʻa tō tātou rima, ʻa hiʻo i mua, hōʻē ā hiʻoraʻa, e ʻa haere ra. Terā hoʻi te roaʻa mai i roto i teie mau fārereiraʻa, fārereiraʻa. E tauiraʻa manaʻo. ʻĀ, e. E mea faufaʻa roa nō tātou. E te tīaʻi ra hoʻi teie mau feiā nō te mau motu, nō te mea i Moʻorea teie mahana. ʻUa tae mai nā te mau motu atoʻa, e ʻua fārerei rātou, teie paʻi ia comité tourisme tā tātou e parau ra. Nō te faʻaʻūʻana faʻahou atu, nō te haʻamaitaʻi faʻahou atu te fāriʻiraʻa rātere i roto iho ā te mau motu. Te tahi ʻōpuaraʻa e tiʻa rahi atoʻahia ra te vāhi tāpeʻaraʻa pahī, e vai ra i Papeʻete aʻera, nō te faʻaʻōhie atoʻa te mau rātere e tae mai ra nā niʻa i te mau pahī. ʻUa ō riʻi atoʻa ʻoutou i roto i te mau mātuturaʻa manaʻo, ʻaore rā ʻaita? Ā, nā, ʻaita, ʻaita. ʻAita. Mātou, nā te hau fenua hoʻi ia e faʻanaho mai teie mau faʻanahoraʻa rarahi, ē. E terā rā, ʻia haere mai teie mau rātere, ʻia haere nei mai rātou, e haere mai hoʻi rātou, e hoʻo i te mau ʻohipa riʻi, i teie mau māmā tō tātou, mau pāpā tō tātou, terā hoʻi tā tātou e hinaʻaro ra. ʻIa haʻamaitaʻihia atu tō rātou. ʻIa haʻamaitaʻihia hoʻi teie mau ʻohipa fāriʻiraʻa rātere i roto i tō tātou mau fenua. Te tahi mau fifi atoʻa i ʻitehia ra, i te pae hoʻi ra te mau tōmite, faʻaroʻo tātou teie ʻohipa i tupu i Vairaʻo, teie nei pū vāhi fāriʻiraʻa i te pahi Paul Rogogain tei vāvāhihia, ʻua faʻaroʻohia te manaʻo Annick Paofai, tā tātou e faʻaroʻo mai te tahi tuhaʻa o tōna mau manaʻo muri aʻe te ʻohipa i tupu i Vairaʻo i te mau mahana i maʻiri aʻe nei. E, ʻua ʻinoʻino roa te Comité du Tourisme nō teie huru hōhoʻa te taʻata ʻua ravehia nei iho te ponton nō Vairaʻo, nō te fāriʻiraʻa rātere nō te poti Gauguin. Ka tāpiti matahiti teie nei, e te hōʻē fifi, ʻua ʻoaʻoa roa te raʻatira nō Taiarapu, e nō te aha teie nei, ʻua vāvāhihia te uahu nō Vairaʻo, ʻua vāvāhihia te ponton nō te fāriʻiraʻa rātere nō Gauguin, tātaʻihia te ponton, e ʻua tae mai hoʻi te poti, ʻua fāriʻi maitaʻi tātou te Gauguin. Mea ʻua ʻinoʻino roa ʻo vau, pauroa te taʻata rave rātou te ʻohipa i roto i te fāriʻiraʻa rātere. Terā te tahi atoʻa mau fifi fārereihia ra e Melinda i roto tō tātou nei fenua, i roto hoʻi te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te pae o te fāriʻiraʻa rātere, ā? Terā paʻi te ʻohipa tā tātou, nā hea vau e parau. Mai tā Annick e parau ra, ʻua ʻinoʻino atoʻa, ʻua ʻinoʻino ʻo Annick. ʻUa ʻite ʻoe, e mau feiā haere pureraʻa tātou. Feiā tiʻaturi, ā? Feiā tiʻaturi tātou. E i roto i te mau ʻāmuiraʻa Pāroita. Pāroita. ʻIa parau-noa-hia ia tātou e tārai nā niʻa ia tātou, ʻua ʻite tātou, te tāpeʻa tō tātou rima e faʻahaere hōʻē ʻohipa i mua. Manuia hoʻi. ʻIa mahiti nei mai tātou nā roto i teie ʻāua pāroita, taui roa tō tātou manaʻo. Feruriraʻa. Taui roa tō tātou feruriraʻa. Terā te hōʻē ʻohipa. E te hōʻē māramarama. Māramarama ra. Nō te mea, nō Tuhaʻa Pae vau, nō Tupuaʻi vau. E mau feiā tiʻaturi Atua tātou. ʻA rave na te ʻohipa, ʻia haere te ʻohipa i mua, nō tā tātou mau tamariʻi. Mai te peu paʻi ʻua ʻinoʻino riʻi ʻoutou, teie mau ʻohipa, ʻaita paʻi ʻoutou tō roto, haere ʻa parau, ʻa parau. Taua parau. Taua parau, ʻa ani, ʻa fārerei. Tē vai ra hoʻi te mau, e ʻitehia hoʻi ia tātou, te mau ʻohipa nō te Nō te haʻamaitaʻiraʻa. Haʻamaitaʻiraʻa. Pāhono i te aniraʻa a te taʻata. Terā te tahi mau tāfifiraʻa e faʻataupupū, te parau o te mau tōmite. ʻUa ʻite ʻo Annick teie nei, i roto atoʻa te mau motu. ʻUa ʻite hoʻi tāua te tahi mau ʻohipa i roto te mau motu i pohe haere, i mau fētiʻi, nē? E? Pohe haere, terā ia tā tātou e ʻite ra, ʻia haere e mea. Tāʻiri ʻō, vāvāhi ʻō. Faʻataupupū i te ʻohipa. E. Terā rā, ʻeiaha e haere i terā faʻanahoraʻa. ʻEiaha, ʻeiaha, ʻeiaha. ʻĀmui, ʻāmui tātou, ʻia ʻāmui tātou. Mea pūai tātou, ʻia vāvāhihia tātou. ʻOre roa terā pūai. E te hōroʻa ra tātou teie pūai tā tātou e vāvāhi ra. Nā vai? E ʻite vau e pāhono. Pāhono, taʻata hoʻi tōna pāhono. Taʻata, taʻata, ʻia. Tetua, selon les chiffres que nous avons recueillis, donc, plus de 110 000 touristes ont visité la Polynésie depuis le début de l'année, soit une progression de plus de 10,9 %. Plusieurs facteurs ont été soulignés, dont la progression du nombre de croisières en Polynésie. Donc, depuis le début de l'année, 32 paquebots ont pu arriver au quai de Papeete. Cette progression a également bénéficié aux prestataires de Moorea, puisque après Papeete, souvent, ces paquebots viennent sur Moorea. Là aussi, les prestataires se préparent avant chaque arrivée des paquebots. Est-ce qu'il y a des consignes pour ces prestataires ? Alors, des fois, les consignes sont un peu exagérées, c'est-à-dire que, bon, on nous amène des bateaux, oui, c'est sûr que quand vous avez 1000, 2000 passagers qui arrivent, bon, là, il y a à boire et à manger pour tout le monde. Mais lorsqu'on nous amène un bateau de 4000 passagers, par exemple, ça fait un peu trop pour l'île, parce qu'on n'a pas assez de structures, on n'a pas assez de de voitures, de bus et tout. Mais bon, tout le monde est content de toute façon d'avoir ces bateaux de croisière arriver. Effectivement, on en a eu un peu plus cette année. 24 l'an dernier. On en a eu un peu plus et puis c'est vrai qu'on a été très, très occupés avec les bateaux de croisière. Tout le monde était content. Donc, qu'est-ce que vous préparez quand il y a des paquebots qui arrivent sur l'île de Moorea ? Ben, tout le monde se met au garde-à-vous, tout le monde attend justement. Bon, il y en a qui arrivent déjà avec des réservations déjà faites, et sinon la plupart se fait sur le quai même, où vous avez des touristes qui descendent, qui savent pas quoi faire. Donc on a tout un éventail de prestations à leur proposer, et c'est sûr que les prestations lagonaires, c'est ce qui prime le plus, c'est ce qui marche le plus. D'autres viennent la veille, ici sur Papeete, à l'arrivée des paquebots à Papeete pour pouvoir distribuer les prospectus, pour pouvoir annoncer leur arrivée sur l'île. C'est aussi une façon de travailler sur le terrain. Oui, oui, tout à fait, tout à fait. Jusqu'à aujourd'hui encore, on nous laisse le faire, on nous laisse encore le droit de le faire, de venir sur place. Donc, ce qui fait qu'en fin de compte, le touriste, lorsqu'il arrive directement sur Moorea, donc il est déjà orienté vers son prestataire qu'il avait déjà réservé la veille sur Papeete. Et c'est vrai que ça facilite le flux un peu de touristes également sur le quai à Papetoai. À Papetoai, oui. Si c'est Papetoai encore, ça va, le quai est assez grand, mais si c'est Popoh, c'est un peu la pagaille. C'est pas la même chose, hein ? C'est pas du tout pareil. Donc, qu'est-ce que vous attendez ? Qu'est-ce que vous demandez pour améliorer justement cette situation ? Parce que les paquebots, il y en aura d'autres, hein, ces prochains mois, ces prochaines années. Qu'est-ce qu'il faut faire pour justement améliorer la situation des prestataires de Moorea ? Ben, je crois que Moorea, déjà, on est déjà assez gâtés, je crois. On a deux magnifiques quais. Deux magnifiques quais, donc, qui sont maintenant sous la gestion, donc, du comité du tourisme, donc qui gère ça très, très bien. Très bien. Donc, quoi faire de plus lorsqu'on sait que dans certaines îles, justement, ils en ont moins ? Donc, tout ce qu'on a à faire, c'est simplement améliorer la qualité du service, la qualité de l'accueil, la qualité, voilà, de la prestation qu'on doit faire. Mais effectivement, lorsqu'on arrive avec 2000 ou 3000 passagers, ça fait un peu trop, quoi. On est un peu... On voit également à l'arrivée des paquebots beaucoup d'artisans qui sont déjà sur le quai. Donc là aussi, ils sont bien aménagés. Oui, les artisans sont mis en premier d'ailleurs, ils sont mis en avant devant l'arrivée de chaque touriste. C'est la première chose qu'ils voient, c'est les artisans déjà dans un premier temps. Et puis arrivent les prestataires par derrière. Qu'est-ce qu'ils recherchent, ces touristes qui arrivent comme ça, de paquebot ? L'authenticité, quelque chose d'authentique, qu'ils essaient de retrouver un peu. Il y en a beaucoup qui recherchent un peu la culture. La culture, beaucoup de culture. Il y en a beaucoup qui sont intéressés par les pareʻu. Il y en a beaucoup qui sont intéressés par le tissage. Ils recherchent la culture. Bon, ça, c'est peut-être quelque chose qu'il faudrait qu'on améliore. Qu'il faut améliorer pour les prochaines arrivées. Voilà, un peu plus d'activités dans ce genre-là. Mais c'est vrai qu'il reste qu'une seule journée, alors ils sont assez pris. Lorsqu'on fait une excursion bateau, bon, l'excursion, c'est pour la journée, hein. L'excursion pour les différents touristes qui arrivent, ça dure depuis le matin jusqu'à la fin de la journée. Ça dure entre 3 heures et 5 heures maximum. Voilà. Donc, c'est quoi, ils font des visites ? Voilà. Quand ils font des visites, donc ils ont un parcours, justement, c'est peut-être ces parcours qu'il faut améliorer. D'accord. Roto i te mau faʻanahoraʻa, e Melinda, nā ʻoutou atoʻa e hiʻo, e aha te mau faʻanahoraʻa e tano, tē vai ra te tahi mau faʻatureraʻa i reira, ʻaore rā e tiʻamāraʻa tō terā fatu teitei e faʻanaho mai tāna hinaʻaro? ʻĀ, e tiʻamāraʻa hoʻi tō te mau motu, e teie mau feiā e rave nei teie mau ʻohipa, e tiʻamāraʻa hoʻi tō rātou. Terā rā, tē haʻamaitaʻi atoʻa ra mātou i roto teie mau ʻāparauraʻa tā mātou, ananahi, e mahana toru, e haere mai 50 paha tātou, e paraparau, faʻanaho i te tahi mau ʻohipa nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie hoʻi mau fāriʻiraʻa rātere tā tātou. ʻUa ʻōpua atoʻa mātou e teie mau feiā nō Moʻorea, e fārerei atoʻa i teie mau feiā nō te mau motu ananahi. Nei, tē hinaʻaro ra mātou e faʻanaho i te hōʻē tāpaʻo atoʻa label, paʻi tā tātou e parau nei. Haʻamaitaʻi atoʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa teie mau fāriʻiraʻa. Teie mau ʻohipa, teie, mai tā Tetua e parau ra, ʻia haere anaʻe tātou i roto i teie mau ʻēʻa haʻamanaʻoraʻa nei, haʻamaitaʻi i teie mau ʻēʻa tē haerehia nei e teie mau rātere. Terā atoʻa tā mātou e hinaʻaro ra e haʻamaitaʻi, E au hoʻi ia mātou ʻia paraparau maitaʻi, ʻia faʻanaho maitaʻi, ʻia haere paha e tītau te tahi mau feiā ʻaravihi, nō te haere mai e hōroʻa i tō rātou manaʻo. Hōroʻa i te tahi mau manaʻo nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau ʻohipa tā tātou. Teie ia rururaʻa e tupu ananahi i te fare Tauhiti Nui, ā? Te reira, mea ʻē hoʻi ia te reira tā ʻoutou, mea ʻē. Tē vai ra hoʻi tā te fare Tauhiti Nui, ʻo Tahiti Tourisme, Tahiti Tourisme ia te reira. Tā mātou tāʻatiraʻa nō te mea, ʻaita mātou, ʻaita te mau feiā nō te haere mai ra nā te mau motu e haere i teie rururaʻa ananahi. E faʻatupu hoʻi mātou i tā mātou rururaʻa. Mai te mau matahiti atoʻa, nā mua aʻe i te Salon du Tourisme. Piti mahana nā mua aʻe, e faʻanaho hoʻi mātou i te tahi mau fārereiraʻa. Fārereiraʻa nā mātou. Teie mau mero tā mātou e haere mai nā te mau motu, ʻua hinaʻaro rātou, ʻua ani mai rātou, hinaʻaro mātou e fārerei, mai ananahi, Initiative Polynésie, e? Nō te mea, teie hōʻē ʻohipa nehenehe e fānaʻo atoʻa rātou, mea nāhea, haʻamaitaʻi atu ā. Haʻamaitaʻi atu ā, mea nāhea, e aha te mau ʻāparau nehenehe tā tātou e noaʻa mai te tahi mau tauturu nā roto mai te hau fenua. Terā hoʻi tā rātou e ani mai ia mātou e ananahi avatea, ʻo Air Tahiti tē haere mai, i mua ia rātou, nō te pāhonoraʻa i teie mau uiraʻa tā rātou e hinaʻaro e ui ia Air Tahiti. Te auraʻa ra ia te rahiraʻa o te mau pārahiraʻa i roto i te manureva, te rahiraʻa tere haere i roto i tō rātou mau motu, mea faufaʻa atoʻa nō rātou, ʻia pāpū atoʻa mai te peu tē vai ra te pārahiraʻa, ʻia hoʻo rātou i tā rātou mau tīteti nō tā rātou mau hōtēra ʻutuāfare, ʻia pāpū atoʻa e tē vai ra te tīteti manureva. Ā, ʻua ʻite ʻoe, Air Tahiti, teie hoʻi tō tātou manureva i ʻō nei. Tē vai ra hoʻi te tahi mau mero tō roto te tāʻatiraʻa. Haere mai hoʻi rātou. E tē vai ra hoʻi, ʻaita rātou māuruuru maitaʻi, nō te mea, ʻua ʻite tāua, e. Tē vai ra te tahi mau motu hōʻē manureva i roto i te hōʻē, te hepetoma. Terā hoʻi tā rātou, tē vai ra, mea rahi te uiraʻa tā rātou e ui ananahi, i te hora 2 i te avatea. I reira ia ʻo Air Tahiti haere mai ai e pāhono i te mau uiraʻa tā rātou. E vaiiho hoʻi ia vau ia rātou ʻia hōroʻa mai tō rātou manaʻo. Hōroʻa mai tō rātou manaʻo, e. E muri iho ia tītī atu, e. Te reira, te reira. Teie rururaʻa nō ananahi, hou ia te faʻaʻiteʻiteraʻa, te reʻa ia, te tahi atoʻa teie faʻanahoraʻa i tiʻa rahi atoʻa te mau hōtēra ʻutuāfare i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau matahiti atoʻa. Auē teie mau hōtēra ʻutuāfare e ʻī ai teie faʻaʻiteʻiteraʻa te reʻa ia. Teie ʻāvaʻe tetepa e faʻaʻiteʻiteraʻa taʻa ʻē roa. Nō te mea, i te ʻāvaʻe fepuare i te matahiti e haere mai nei, e ʻita ʻo Air Tahiti e tae mai, nō reira teie faʻaʻiteʻiteraʻa i teie ʻāvaʻe. I teie ʻāvaʻe. ʻUa hau paha te 300 mau feiā e haere mai e faʻaʻiteʻite. Te pae rahi nō roto ia i tā ʻoutou ʻāmuitahiraʻa? Ā, te pae rahi i roto hoʻi te ʻāmuitahiraʻa tā mātou. Nō terā mea, e ʻita te Air Tahiti Nui tae mai te matahiti i muri nei. ʻUa haere pauroa mai, ʻua haere pauroa mai rātou, tē hinaʻaro ra hoʻi rātou teie faʻaʻiteʻiteraʻa te reʻa ia. E ʻī teie mau fare fāriʻiraʻa manihini i roto i te mau motu, i reira rātou e ʻī maitaʻi ai. E ʻua hōroʻa mai ʻo Air Tahiti nō te mea ʻaita ʻōna e haere mai i te ʻāvaʻe fepuare, ʻua hōroʻa mai ʻōna te tahi mau ʻāvaʻe faʻahou atu haere roa i te ʻāvaʻe ʻeperēra. Fānaʻo maitaʻi ia te mau rātere. Fānaʻo maitaʻi ia teie mau hōtēra ʻutuāfare, ʻī maitaʻi hoʻi i teie mau fare iti tā rātou. I te mau ʻāvaʻe atoʻa. Te reira. Vous, vous avez pas besoin d'Air Tahiti, hein, tais-toi, pour aller à Moorea, mais on sait que le mois de septembre, c'est le mois du tourisme en Polynésie. Donc, à part le salon Tereaia, on parle également de la journée du tourisme du 27 septembre, également les différentes rencontres que vous avez. Qu'est-ce qu'il faut faire pour Moorea en termes de tourisme aujourd'hui, à votre avis, en général ? Il y a quand même pas mal de choses à faire, hein. Moi, c'est des petits détails, ça, on en a déjà parlé un peu. On veut faire du tourisme, ça, c'est une très belle chose. Mais il y a des structures quand même qui manquent un peu sur Moorea. On va parler, par exemple, d'une petite structure qui est le petit village, là, juste en face du club Méditerranée. Ça paraît peut-être idiot, mais on n'a qu'un seul distributeur d'argent. Or, des fois, ce distributeur, il marche pas ou il ne prend pas toutes les cartes. Alors, c'est un peu dommage que des clients, pour aller chercher un petit truc à 2000 francs ou quoi que ce soit, ne puissent pas retirer. Sinon, ça leur fait payer un taxi pour 7000 francs pour retirer 2000 francs, ça, c'est un peu ridicule. Donc, on a déjà fait appel au gouvernement, justement, d'essayer de trouver une solution. Déjà au niveau du distributeur. C'est des petits détails, mais qui comptent énormément, quand même. Importants si on veut vraiment faire du bon touriste. Donc, ils sont au courant, vous n'avez toujours pas de réponse, vous avez fait On est encore intervenu encore il y a 2 mois de ça, on a encore fait une demande et tout, et puis bon, on attend, on espère. Au niveau des transports, il y a également des touristes qui prennent beaucoup, qui prennent le bateau, hein, pour aller sur Moorea. Est-ce qu'il y a aussi les transports de bus qui améliorent également le transport de ces touristes pour peut-être, ou la plupart prennent La plupart sont pris en charge déjà par leur propre transporteur et tout. Bon, il y en a qui arrivent aussi un peu comme ça, un peu à l'aveuglette, soit ils te prennent un taxi ou ils essaient de prendre le transport en commun. Et là-dessus aussi, sur le transport régulier, transport en commun, là aussi, il y a un énorme effort à faire sur Moorea. Beaucoup de touristes sac à dos également à Moorea, c'est ce qu'on remarque. De plus en plus. C'est vrai que ça fait un peu l'effet French Bee. French Bee. Ça fait l'effet French Bee, mais bon, de toute façon, ils sont tous consommateurs aussi, hein. Donc, c'est vrai qu'il y en a un peu plus de monde. On voit plus de monde aussi au bord de la route faire du stop. Ça, bon, ça fait un charme en plus sur l'île de Moorea. Et continue quand même la population à ramasser les touristes en bord de route, comme on a l'habitude. Nous, c'est notre cœur qui parle, hein, donc il est évident que même nous, des fois, en tant que transporteurs, quand on a personne, bon, on s'arrête. Vous les ramassez. Terā tuhaʻa atoʻa, nā terā atoʻa faʻaunaunaraʻa te parau te fāriʻiraʻa rātere, Melinda, terā huru tō te taʻata Tahiti, fāriʻi ʻōhieraʻa i te mau huru taʻata atoʻa. E au ia tātou ʻia haʻamaitaʻi faʻahou atu ā teie fāriʻiraʻa tā tātou. Te huru, teie mahana ʻua ʻite ʻoe. Tē vai ra te tahi mau feiā, ʻua taui tātou. ʻUa taui atoʻa te taʻata Tahiti. E te rāveʻa, e taui hoʻi. ʻUa nuʻu te tau. ʻUa nuʻu te tau. E te fifi atoʻa ra tātou, eh? E parau hoʻi vau i roto i te mau motu, e i Moʻorea, ʻua ʻite atoʻahia, ʻua ʻite atoʻahia i ʻō nei Tahiti nei, eh? Mea rahi te ʻohipa nehenehe e faʻatupu. Te fāriʻiraʻa rātere te ʻohipa terā, nehenehe te mau feiā atoʻa e fānaʻo. ʻAita rā tātou e rave ra. Eh? E te mau rātere, ʻua haere mai rātou i ʻō nei Tahiti nei, ʻua ʻatutu tō tātou parau. E mau feiā maitaʻi roa tātou. Fāriʻi noa. Fāriʻi. ʻAtaʻata haere mai rā, terā atoʻa. Haere mai tāmaʻa. ʻUa moʻe atoʻa. ʻUa moʻe atoʻa terā. Eh? Haere mai tāmaʻa. E terā tā mātou e hinaʻaro ra, i roto i te tāʻatiraʻa tā mātou, te faʻatupu faʻahou, haere faʻahou, i hea haʻamoʻe, mea mā, haere mai, e haʻapiʻi atoʻa tā tātou mau tamariʻi. Faʻaō atoʻa i roto, ā? E, i hea haʻamoʻe mea mā. Teie mau ʻohipa tā tātou, e parau tātou te mana. Te mana, terā atoʻa e mana tā tātou e faʻaʻohipa. Faʻaʻohipa. E? Terā te mana, ʻia hoʻi e te mau rātere. E taʻi rātou, e piti e mahana tō rātou faʻaearaʻa mai pihaʻi ia tātou. E ʻia hoʻi e putapū tō rātou ʻāʻau, taʻi roa rātou. ʻUa ʻite ʻoe, ʻia haere nei vau nā te ara, e haere vau i teie mau feiā tāʻu i fāriʻi, 20 matahiti i teie nei i tupu ai. E tē haere noa ra vau i ō rātou. ʻUa riro roa rātou e fētiʻi, e hoa iti rahi nō mātou teie mahana. E mea rahi mātou mai terā, ʻo Gaby terā tā tāua i faʻaroʻo. Annick Paʻofaʻi terā atoʻa, ʻo Moana Tissot, e tē vai atu ā. ʻUa riro te tahi mau feiā tā mātou i fāriʻi, e mau hoa iti rahi, ʻua haere fētiʻi roa. Terā atoʻa e ʻohipa tā tātou e au ʻia ʻāparau, paraparau, faʻaʻite i tā tātou mau tamariʻi. Terā rā, e ʻite mai te tamariʻi mai te peu e tē rave ra rā tātou. Nā mua roa. Nā mua roa. Terā atoʻa ʻohipa tā tātou e faʻaʻite ia rātou. E, ʻia tāpeʻa tātou teie mana tāʻu e parau ra, i roto i tō tātou rima. E nuʻu atu ā. E nuʻu atu ā te tau, E ʻita hoʻi tātou e taui. Terā nūmera e faʻahitihia ra 110 tauatini rahiraʻa mau rātere, te tautoʻoraʻa ʻia rauʻahia terā faito 200 tauatini, ʻua roaʻa aʻena hia 10 paha, 11 matahiti i muri ia tātou, teie nei te tāpapa faʻahou ra terā nūmera, terā te tahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe, haʻamaitaʻi. ʻAe, ʻae, e nuʻu hoʻi, e tae hoʻi, e tāpae hoʻi. Teie nei rā, ʻua ʻite hoʻi, ʻua parau atoʻa ʻo te tua, i Moʻorea noa, ʻua ʻōpani te tahi mau hōtēra, i Bora Bora atoʻa, i Raʻiātea atoʻa. Teie nei rā, mea pēnei ē, ʻia hoʻi mai teie fāriʻiraʻa rātere mai tā tātou i te mau matahiti muri ia tātou. Muri roa nei. ʻAe, e nehenehe e tāpae, tiʻaturi rā. E tiʻaturi, e te hinaʻaro te mau motu, ē, ʻua parau mai rātou, ē, ʻeiaha e faʻaea noa, te hinaʻaro rā rātou te mau rātere. ʻUa ʻite rātou ē te mau rātere i haere mai, e noaʻa mai te tahi māʻa moni i roto i te pūtē. Tauturu i te oraraʻa. Tauturu te oraraʻa. ʻAita te mau māʻohi e hinaʻaro, ʻo te vai ra hoʻi ia, e ʻōna mirioni, terā rā hinaʻaro ia rātou, ʻia ora maitaʻi rātou. ʻIa nehenehe rātou i te hopeʻa ʻāvaʻe, e ʻaufau terā, ʻaufau terā, ʻaufau terā, e te ora maitaʻi ra rātou. Terā noa tā rātou e hinaʻaro ra. Terā e tā tātou, e terā te ʻohipa tāʻu e hinaʻaro ra e faʻatupu, e tē ani ra vau i teie mau tamariʻi tā tātou i roto i te mau motu, tei piʻi iho rātou tō rātou metua, nō te fāriʻiraʻa rātere i roto i te mau fare ānei, fāriʻiraʻa rātere nō rimaʻī ānei. Teie matahiti i mua, ʻua ʻite ʻoe, ʻua parau vau, e faʻahaere mai vau ia rātou i ʻō nei, nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou, mea nāhea e faʻanaho i teie tāʻatiraʻa tāʻu e vaiiho i roto i teie e piti matahiti tā tātou e haere nei. Tē piri ra tātou te hopeʻaraʻa tā tātou nei faʻanahoraʻa, nous arrivons au terme de notre émission. Alors, un petit mot donc, pour conclure, hein, cette émission, Tetua, qu'est-ce qui, à votre avis, pour que tout le monde puisse travailler ensemble, dans un premier temps à Moʻorea, quel appel vous lancez aux prestataires ou peut-être aux propriétaires de pensions de famille à Moʻorea ? Comme Mélida l'a dit, il n'y a pas 36 solutions. Il faut vraiment un rassemblement, que tout le monde aille dans le même objectif, le tourisme. On peut espérer qu'à Moʻorea, on peut réunir tout le monde. Ça fait 30 ans qu'on essaye, oui, donc il n'est jamais trop tard. Jamais trop tard. Il n'est jamais trop tard. Mieux vaut tard que jamais. Exactement. Donc, avec le soutien en plus de ça de toutes les pensions et tout, je crois que si, on va y arriver cette fois-ci. Donc, vous lancez l'appel ce soir, Oh, je lance l'appel, toutes les personnes qui nous écoutent. Toutes les personnes qui nous écoutent. Et de toute façon, ils sont nombreux. Il y en a qui restent un peu dans l'ombre, mais là, il faut que tout le monde se réveille et se rassembler, comme Mélida dit, il n'y a pas d'autre solution. Qu'est-ce qu'il faut faire ? Il faut aller à leur rencontre. Tu as eu l'occasion de les rencontrer déjà, ceux qui sont... C'est ce qu'on commence à faire depuis un certain temps. On commence à aller les voir, à faire un peu du porte-à-porte. Et puis là, ça va continuer là, jusqu'à la fin de l'année, faire en sorte que 2020 soit meilleur que toutes les autres années. Donc, le message de fin pour vous ? Haere mai. Haere mai, hein ? Merci beaucoup, Tetua. Tei iā ʻoe rā te manaʻo hopeʻa, Melinda, tē piri tātou i te hopeʻa tā tātou nei faʻanahoraʻa, e aha te manaʻo e pūhaʻuraʻa i te parau o te fāriʻiraʻa rātere, te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tāua, inaha ʻo ʻoe, haʻapaʻo ʻoe i te mau hōtēra ʻutuāfare, tē vai atoʻa ra te mau hōtēra rarahi, i tō ʻoutou pae, e aha te manaʻo, inaha ʻāvaʻe teie nō te fāriʻiraʻa rātere, teie ʻāvaʻe nō te tepa. E teie manaʻo hopeʻa, te mau feiā e faʻaroʻo mai ra. ʻUa ʻite ʻoe, te fāriʻiraʻa rātere e nehenehe noa nō tātou, nō te mau hōtēra rarahi atoʻa. ʻIa tāpeʻa tō tātou rima, terā hoʻi tāʻu e parau ra. Tāpeʻa tātou tō tātou rima hiʻo i te vāhi tā tātou e hinaʻaro ra e haere. Terā te fā, hōʻē noa fā, faʻahaere teie ʻohipa fāriʻiraʻa rātere i mua nō te mau tamariʻi tā tātou e haere mai nei. E fānaʻo ia rātou, tā tātou e vaiiho nā rātou. Faufaʻa rahi te fāriʻiraʻa rātere i roto i tō tātou nei fenua, ʻia au te mau nūmera e hōroʻahia ra, teie te tahi ʻimiraʻa faufaʻa pāpū i roto i tō tātou nei fenua, tā te mau taʻata atoʻa i roto i terā tuhaʻa, i terā tuhaʻa e nehenehe e faʻanaho. Māuruuru maitaʻi ia ʻōrua toʻopiti, māuruuru Melinda, merci beaucoup, Tetua, tā tātou faʻanahoraʻa Hanaveivo nō teie taharaʻa mahana nei. Teie monirē i muri nei, tuatāpapa mai tātou i te parau nō te tāpihoʻoraʻa ʻavaʻava taʻero AES, inaha te tahi hōhoʻa tē haʻapurorohia atu i teie monirē pō i muri nei, e tuatāpapa atu tātou te reira i tā tātou mau manihini. Māuruuru maitaʻi rā ia ʻoutou i faʻaroʻo tāmau ra mai Pōrīnetia Tahi, maitaʻi teie ʻāruʻi i te roaraʻa o te hepetoma, haʻamanaʻo, tā tātou faʻanahoraʻa faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa i te 6 e tae atu i te 8 nō te tepa i te mahora nō Mamaʻo. Māuruuru pārahi, ʻia ora na. Soyez à l'heure avec Gerolsteiner, l'eau minérale plate et gazeuse. 18 heures sur la Première, tout de suite l'info de France Info. Ce matin, le lancement du Grenelle des violences conjugales, une première en France, alors que la barre des 100 féminicides est franchie et des femmes qui n'osent pas toujours s'exprimer. Dans un instant, le témoignage d'une mère de famille qui a fini par porter plainte, poussée par ses enfants. Et dans 10 minutes, parole aux agresseurs, parole à ces hommes qui frappent et qui se soignent. Reportage France Info de Justine Leclerc. Bonjour Agathe Mahuet. Bonjour. À la une également ce matin. Des toits arrachés, des voitures renversées depuis bientôt 2 jours. L'ouragan Dorian qui s'acharne sur les Bahamas. Un premier bilan fait état de cinq morts, mais les dégâts s'annoncent immenses. Ça va dans le bon sens, se félicite le principal syndicat du SAMU après les annonces d'Agnès Buzyn sur les urgences, notamment des personnes âgées directement admises bientôt dans les services. Fini les brancards, peut-être dans les couloirs. Le détail dans ce journal. Et puis les Français fascinés par l'égyptologie, l'expo Toutankhamon qui bat des records à Paris. Et votre info ce matin, Xavier ? Abracadabra, un lycée devient magique à Strasbourg. Et c'est à 6h15. C'est l'une des priorités dans cette lutte contre les violences conjugales. Donner aux femmes la possibilité de dire les coups qu'elles subissent de la part de leur compagnon ou de leur ex, qu'elles n'aient plus peur de pousser la porte d'un commissariat, de déposer plainte. Des forces de l'ordre encore trop peu formées à l'écoute, au recueil de cette parole si difficile à libérer. Femme battue pendant plusieurs années, Mélanie